Soy yo y después vienes tú. No, si yo ya hice las 3, pues. No, tú hiciste 2 nomás. Ya. La idea es que toquemos en esa casa, salga la vieja picante y salgamos corriendo, ¿ya? Ya. Esa es la idea. Chicos, esta es la tercera parte por si acaso los que no han visto este video. Salimos corriendo. ¡Verga! ¡Vale, verga! ¡Vale, verga! ¡Corre, Giovanni! Eres tan chico que no puedes correr. Y ahora tú. Ya. Esta es la parte de Franco de la tercera parte. Apúrate porque parece que está lloviendo. ¿Qué? En esta parte vamos a sacar una nueva casa. La de la vieja picante. Esta vez para el otro lado. Esto va a ser un pro santo. ¡Oye, mira! Mira todos esos bichos. Mira qué punto. ¿Ya qué casa voy a tocar, po? Ahora vamos a sacar la casa de... Este es el viejo picante. ¿Cuál viejo picante? ¡Ah, la de Leo! ¿Cuál es, po? ¡Tocamos duro! ¡Puro chantaje! ¡No! ¡Puro chantaje! ¡Puro chantaje! ¿Qué tienes que decir en tu defensa? Estas 2 casas que hemos tocado han sido un éxito.